12e jour. La Reine du Ciel dans le royaume de la volonté divine sort de son berceau, fait ses premiers pas, et par des gestes d'enfant, demande à Dieu de descendre sur la terre. Elle appelle toutes les créatures à vivre selon la volonté divine. L'âme à la céleste petite reine. Me voici de nouveau dans la maison de Nazareth auprès de toi, ma chère petite enfant. Je veux être le témoin de tes premières années. Je veux te donner la main tandis que tu fais tes premiers pas et que tu parles à ta sainte maman et à ton père Joachim. Aussi petite que tu sois, et tout en marchant, tu aides déjà Sainte Anne, en lui rendant de menus services. Ma petite maman, que tu m'es chère, tu es toute mon affection. Ah, je t'en prie, donne-moi tes leçons, afin que je t'imite pendant ta petite enfance et que j'apprenne de toi comment vivre, même dans les petites choses ordinaires de la vie, dans le royaume de la volonté divine. Leçon de la petite reine du ciel. Ma chère fille, je n'ai qu'un désir, c'est de te garder près de moi. Sans toi, je me sens seule, et je n'ai personne à qui confier mes secrets. Mon affection maternelle cherche près de moi la fille de mon cœur, pour lui donner mon enseignement. Je pourrais ainsi te faire comprendre ce que c'est que vivre dans le royaume de la volonté divine. Là, le vouloir humain n'a plus accès, il est écrasé en subissant des morts continuelles en face de la lumière, de la sainteté et de la puissance de la volonté divine. Mais crois-tu que le vouloir humain soit attristé de ce que le vouloir divin veuille le faire mourir sans cesse? Ah mais non! Le vouloir humain se réjouit même de ce que, sur sa volonté mourante, la volonté divine renaisse et se lève, victorieuse et triomphante sur la sienne, lui apportant une joie et un bonheur sans fin. Il suffit de comprendre, ma chère fille, ce que cela veut dire que de se faire dominer par elle et de l'éprouver, pour que la créature renonce à sa propre volonté, prête à se laisser briser plutôt que de se retrouver hors de la divine volonté. À présent, écoute-moi. J'ai laissé le ciel uniquement pour accomplir la volonté de l'Éternel. Et bien que j'eusse en moi mon ciel, comme c'était la volonté divine, et que je fusse inséparable de mon Créateur, il me plaisait pourtant de rester dans ma patrie céleste, d'autant plus que, la divine volonté étant en moi, je profitais de tous mes droits de fille, droit de rester avec les personnes divines, d'être bercée comme un tout petit enfant entre leurs bras paternels, droit de prendre part à toutes leurs joies, à tous les bonheurs, à toutes les richesses et à la sainteté même qu'elles possédaient, autant que je pouvais en prendre, et en être comblée jusqu'à ne plus pouvoir les contenir. Et Dieu trouvait sa joie à me voir ainsi m'enivrer de leurs biens, sans aucune crainte et avec un amour infini. Je ne m'étonnais pas non plus de mon côté de ce que Dieu me laissait ainsi prendre tout ce que je voulais. N'étais-je pas sa fille? Une même et unique volonté nous animait. Ce que Dieu voulait, je le voulais aussi. Je sentais donc que les biens de mon Père du ciel m'appartenaient. La seule différence était que je ne pouvais, étant trop petite encore, ni embrasser, ni prendre tous leurs biens à la fois. Quoique j'en prisse, il en restait encore tellement que je ne savais où les mettre, parce que je n'étais toujours qu'une créature, alors que Dieu est immensément grand. En un seul acte, il embrasse tout. Ainsi, dès que les personnes divines me firent comprendre qu'il me fallait me priver de leur joie céleste et des chastes baisers qu'elles me donnaient, je quittai le ciel sans retard et retournai chez mes chers parents. Ils m'aimaient beaucoup, et moi, j'étais toute délicate, aimable, joyeuse, tranquille et remplie d'une grâce enfantine qui les ravissait. Ils étaient pleins d'attention pour moi. J'étais leur trésor. Quand ils me prenaient dans leurs bras, j'éprouvais des choses surprenantes et une vie divine qui palpitait en moi. Or, fille de mon cœur, tu dois savoir que lorsque ma vie sur terre a commencé, la volonté divine étendit son empire à tous mes actes, de sorte que mes prières, mes paroles, mes pas, la nourriture et le sommeil que je prenais, les petits services que je rendais à ma mère, tout cela était animé par la volonté divine. Et comme je t'ai toujours portée dans mon cœur, je t'appelais déjà comme ma fille dans tout ce que je faisais.
j'unissais toutes tes actions aux miennes, afin que pareillement, le règne du vouloir divin s'établisse en chacune de tes actions. Écoute bien comme je t'ai aimé. Si je priais, j'appelais ta prière, et l'unissais à la mienne, pour que ta prière ait la même valeur et la même puissance que la mienne, comme la valeur et la puissance d'une même volonté divine. Si je parlais, j'appelais ta parole. Si je marchais, j'appelais tes pas. Et si je faisais ces gestes, tout simples, liés à la condition humaine, comme de puiser de l'eau, faire du nettoyage, tendre le bois à ma mère pour allumer le feu, et tant d'autres choses de ce genre, j'appelais tes mêmes gestes, afin qu'ils soient soutenus par une volonté divine, et pour que son règne s'étende à travers mes actes et à travers les tiens. Et pendant que je t'appelais dans chacun de mes actes, j'appelais le Verbe divin pour qu'il descende sur terre. Oh, combien je t'ai aimée, ma fille! Je voulais unir tes actions aux miennes pour te rendre heureuse et te faire régner avec moi. Combien de fois t'ai-je ainsi appelée, toi et tes actes? Mais à ma grande consternation, je me retrouvais toute seule à l'œuvre, tandis que je voyais tes actions comme égarées dans ta volonté humaine. Ainsi s'établissait, c'est horrible à dire, l'empire, non du divin, mais de l'humain, le règne des passions et du péché, celui des malheurs et des égarements. Ta maman pleurait sur ton malheur, et dans chaque acte de volonté humaine que tu accomplis, en sachant pertinemment à quel malheureux royaume cela te conduira, je verse encore maintenant des larmes pour te faire comprendre quel grand mal tu commets. Écoute donc ta maman. Si tu suis la volonté divine, tu auras part à toutes ses joies et à ses allégresses. Tout te sera commun, à ton Créateur et à toi-même. Faiblesse et misère seront bannies loin de toi. Je te garderai dans mon royaume pour te faire vivre à jamais de la volonté divine. L'âme. Sainte maman, qui pourrait résister en te voyant pleurer? Qui pourrait refuser d'écouter tes saintes leçons? Moi, de tout mon cœur, je promets et je jure de ne plus jamais faire ma volonté. Et toi, divine maman, ne me laisse jamais seule, que la suprématie de ta présence s'exerce sur moi pour que je vive toujours dans la volonté de Dieu. Sacrifice. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu me donneras tous tes actes pour me tenir compagnie dans mon enfance. Tu me diras 3 actes de charité en mémoire des 3 années durant lesquelles j'ai vécu avec ma mère, Sainte Anne. Oraison jaculatoire. Puissante Reine, prends mon cœur pour le renfermer dans la volonté de Dieu.